Nos aliamos a fin de extirpar tu maldad de todas las líneas temporales. La amenaza que supones llegará a su fin hoy. Liu Kang, ¿estás muy seguro de que ganarás la batalla? No podría acabar de otra manera, porque el arco de la historia se inclina hacia la justicia en todas las líneas temporales. ¿Ah, sí? En esta línea de tiempo, se inclina hacia mí.